Eesti-Hispaania suhted on väga head. Et Hispaania õhuturbemissioonid on siin olnud mitmeid kordi varem, praegune vist neljas, kui ma õigesti mäletan. Ja kui me vaatame, et pärast NATO kokkulepet õhukaitse rotatsioonide loomiseks oli Hispaania esimesena nõus siia tulema ja nüüd ka pikendama, siis see näitab tegelikult väga tihedat suhet Eesti ja Hispaania vahel. Ja ka me loomulikult me oleme kuulnud ka meie õhuväelastelt, kaitseväelastelt tegelikult side ja kontaktid hispaanlastega on väga head. Horas de muy importante thing is to show this idea all the NATO countries are together, are united. I think our unity is our strength. Mira, con este plano general de